Valkaneş kasabasının Aksentiy Dolžnenko adına liţeyindä üç açık ders geçti. Verdilär bu dersleri birinci kategoriyaları olan başlankı klaslar üüredicileri. Eni kurikuluma görä onnar gagauz dili hem literaturası derslerindä üürenicilärlän taa çok lafederlär, eni lafları üürenerlär, uşakların laf zebilliklerini zenginneştirmää çalışêrlar. Eni kurikulumun temelindä sözleşmäk, üürenicileri gagauz dilini üürenmää havezlendirmäk prinţipleri. Bu kalem mor hem uzun. Ay, bravo! Bu kalem kara hem uzun. Bu kalem sarı hem orta boylu. Üüredicilär söleerlär, bakmayarak ona, ani kurikulum diişti, üürenmäk programası taa kolay oldu. Kimi üürenicilerä hep okadar zor geler gagauz dilini üürenmää. Onnara yardım ederlär hem üüredicilär, hem dä gagauz dili derslerindä başarılı olan üürenicilär. Kısadan cümlecik sölemää onnara, kısadan onnara lafetmää, konuşmaa onnarlan evdä. Görmez, yok fayda, görmedik. Ani yardımcı olsunnar analar, bobalar bizä bu dili taa genişletmää. Üüredicilär kolay laflardan başlêêrlar. Kısa-kısa cümleleri kurmasında üürenicilerä yardımcı olêrlar. Bu takım sözleşmäk proţesinin temeli koyulêr. Hep ölä analardan, bobalardan yardım bekleerlär. Çünkü okulda kabledilän bilgilär aylelerdä kaavileşsinnär lääzım, söleerlär üüredicilär. Cümlelär olsunnar ikişär laftan, neçinki uşaklara çok zor, onnar dili bilmeerlär. Onnar gagauz duumasından, ama dili bilmeerlär. Onnar hiç sözleşmeerlär evdä. Şkolalarda da pek zor, neçinki ani te uroklarda biz savaşêrız dili ilerletmää, genişletmää, ama aralıklarda hem biri-birinnän uşaklar sözleşmeerlär ana dilindä. Uşaklar lafları üürenerlär, ama biri-birinnän lafederäk onnar kuramêêrlar cümlä kendi başına. Zorluklarlan sade üürenicilär diil, ama üüredicilär dä karşı gelerlär. Eni kurikulum var, ama ona uyan üürenmäk hem üüretmäk kiyatları yok. Bu beterä üüredicilär kolay hem kısa tekstleri, peetleri aarêêrlar, meraklı sınışları kurêrlar. Bu davaları gerçekleştirmää deyni çok vakıt harcanêr, söleerlär üüredicilär. Onnar urgulêêrlar, ani metodika bazası mutlak kurulsun lääzım. Eni kiyatları da okullarda bekleerlär. Sanêrım, ani olacek başarılı, neçinki diişi kurikulum, da uşaklara taa ilin olacek te o tekstçääzleri okumaa, hem gramatika temalarında önemli olmaa, bilmää onnarı. Neçinki pek çok tema var gramatikada, angısı ilkinci klaslarda pek zor geler uşaklara. Sanêrım, ani taa kolay olacek. Ama te bu kiyatları görsek bir kerä, ozaman var nicä taa ii sölemää, ne kadar bu başarılı olacek. Metodika bazası kurulduktan sora işin sırası olacek, urgulêêrlar üüredicilär. Te o 45 minut sade, neredä bizim var hakımız nesä yapmaa. Biz yok nesoy anaya, bobaya çorbacı olalım, biz sade te bu 45 minutun içindä var nesoy uşacıklarımızı, nu, nesoy edelim ki, bizim dilimiz korunsun deyni. Eni kurikuluma uyan metodika bazası olacek, çizgileer Üüretmäk bakannıı. Bu bazaya en becerikli hem en başarılı üüredicilerin didaktika proektleri gireceklär. Bu takım başlankı klaslar için birleşik hem dä kaliteli üüretmäk programası kurulacek. Şindi sä üüredicilär biri-birindän bilgilerinnän, becermeklerinnän, eni görüntülerinnän paylaşêrlar. Bu takım açık derslär başka uroklarda da geçirileceklär. Gagauz Eri Üüretmäk bakannıı, Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezi hem Komrat devlet universiteti birliktä gagauz dili üüredicileri için üüretmäk seminarlarını geçirerlär. Hep ölä bu kurumnar eni kurikulumun geliştirilmesini göz altında tutêrlar. Alöna Terzi, Valentina Çoban, Aleksey Gerço, GRT Haberlär.